Injan vach ydy Edward. Mae pob Injan arall yn y shed yn fwy nag o, ac maen nhw wrthi bodd yn brolio. Rhai cry fel ni sy'n plesio'r gyrwr, meddai Gordon. Nid yw gorach gwan fel ti. Beth am i ti gael dipyn o awyr iach iddi Edward? Meddai'r gyrwr, wrth i weld mor ddi galon. O, ia, os gwelwch yn dda. Aeth y taniwr ati gynnau tân, a chodi stem, ac i ffwrdd ag Edward yn hapus. Gwgodd bob injan arall wrth gael ei gadael ar ôl. Fe weithiodd Edward yn galed trwy'r dydd. Roedd yn trin y cerbydau'n ofalus iawn, a'r gyrwr wrth i fod. Rydw i'n cael mynd allan eto fory, meddai Edward yn gawr i gyd yn noson honno. Dechreuodd y lleill gwyno, ond chlywodd Edward yr un gair, roedd yn cysgu'n sownd. Bore drannoeth, deffrodd Edward i glywed Gordon yn dal i frolio fel arfer. Gwylio di fi pnaw ma, Edward, meddai'n bwysig, yn gwybio heibio efo'r tren chwim, nad yw'r lygfa fydd honno. Hwyl ti bychan, cofio di wylio'r pnaw ma. Aeth Edward ymlaen a'i waith, heb gymryd fawr o sylw. Roedd trin y cerbydau'n hwyl i Edward. Yn ddistaw ba, sleifiau o'r tu ôl, a'i gwthio'n sydyn. Yna safain ston, a'r tryciau dwl yn taro'n erbyn ei gilydd. O! Oh! Gwychiau'r tryciau. Be sy'n digwydd i ni? Bu Edward wrthi'n brysur trwy'r dydd. Yna arosodd, i gael seibiant bach. Clywodd chwiban. Pwy oedd yn pwffio'n heibio'n ddi am y neddon Gordon, yn tynnu hen dryciau budur. Tren wyddai, tren wyddai, cwynau. Sôn am gywilydd, sôn am gywilydd. Chwarddodd Edward, tren chwim wir. Yna clywodd rhywun yn galw ar y gyrwr. Mae Gordon yn methu mynd i fyny'r hiw. Ddaw Edward i helpu os gwelwch yn dda. Dyna lle roedd Gordon, hanner ffordd i fyny'r hiw, a'r gyrwr a'r taniwr yn edrych yn gas arno. Tyd yn dyflaen, wir. Ond allai ddim, protestiodd ynta. Mae'r tyciau swnllid mae'n fynal i nôl. Paid â phoeni, rydyn ni mae'n helpu, meddai gyrwr Edward. Allwch chi byth, meddai Gordon. Fe ceid i weld, a tebodd y gyrwr. Dyma ail gychwyn o waelod yr hiw. A dwi'n barod, cyhoeddodd Edward. Pyp, da i ddim, meddai Gordon. Aedd pawb ati i wrthio a thynnu a'i holl egni. Oh, allai ddim. Allai ddim, allai ddim, bwffiodd Gordon. Fi allai, bwffiodd Edward. Fi Edward yn gwthio, pwffio a gwthio i ora glas. Nes cael Gordon i ben yr hiw, heb sylweddoli rwsyn. Felwyddais i, broliodd Gordon. Roedd wedi anghofio am Edward, ac i ffwrdd ag e heb gymaint a diolch iddo. Roedd Edward wedi colli wynt ac yn bell ar ôl. Oed a phoeni amdano, meddai'r gyrwr a'r taniwr wrth Edward, dyda ni'n falch iawn ohona ti heddiw. Cafodd ddiod o ddŵr gan y taniwr ac meddai'r gyrwr wrtho. Fe gei di god newydd o baint fory, Edward. Un las a streipiau coch. Fe fyddi di'n werth dy weld.